Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dunsanak, marhaban ya Ramadan, taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Jadi baa nan rancak lai sanak, masiang-masiang pangulu, datuak itu tu inyo maucapan sumpah, ado naskahnyo. Ado nan pakai naskah, ado nan pakai macam-macam istilah, kateh ndak bapucuak, tangah, itu bisa diuraian maknanyo tu. Dan setelah samo-samo awak maklumi maknanyo tu, itu tu manuntuik konsekuensinyo tu harus sampiang urang rami sanak. Kalau jo ambo, baliau-baliau tu lah tigo kali ambo PP sumbar. Dana pribadi, risiko pribadi tu sanak, ambo ndak bagaji bagai doh. Memang titah ambo dari mudo, dari remaja, makonyo ambo jalani itu tu. Sabuik je lah sia tokoh-tokoh masyarakat adat budaya, ibadat budaya Minang tu, sanak. Mulai dari ketua LKAM, wakil LKAM, penasehat LKAM, pembina LKAM. Bisa caliak sanak tu mah di akun Rajo Sarapek Minang, di akun banyak buktinyo tu mah, kalau ambo baduto. Nah, jadi manuntuik konsekuensi itu tu harus sampian rami sanak, harus ado nan maawasi, harus ado nan mangontrol, harus ado nan mahukum. Nan dihukum tu pun harus berjiwa besar pulo. Ndak namuah doh main-main sabalah-sabalah, pihak-pihak sabalah jo. Ndak muah main sorang-sorang ajo doh. Harus ado kesepakatan seluruh MTKAM, MAAM, LKAM, kan macam-macam tu. Mangkonyo ambo sarankan sanak didinir lah, koordinasi di lapangan. Dikumpuan seluruh ketua-ketua tu. Tu dihadirkan TNI jo Polri. Kapan paralu badan hukum. Bia nyo tando tangan isi sumpah itu, kalau ndak konsisten dihukum. Model itu. Kalau nyo ndak lon sadar doh lai jo amanah jo sumpah tu, bia ambo kader inyo tu dulu. Ambo datangi kan tu masih makan masiang tu, koto sadang pelo, sadang buka masin sanak tu. Ambo ndak bagarah-garah doh sanak, ambo ndak bagaji, ndak bagai-bagai, jan asa baru sangko lo sanak ka ambo. Apo walaupun punyo channel YouTube,